Maitei, mba'éichapa pende asaje, che ha'e temimbo'e Gloria Machuca, cuarto curso Licenciatura en Lengua Guaraní pegua Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní sede Repatriación. Ko ára kóvape aguereko peteĩ discurso de duelo rehegua. Amoñe'ẽta peẽme, he'i péicha, Ko árape hekovejei, karia'y Ramón Zárate, heta oñeha'ã rire ohasa hag̃ua chugui mba'asy vai ha'éva Covid 19, hi'are irundypa poteĩ ára jave tasyvohápe. Heta oñangareko hese isy, itúva, heindy, ikyvy ha maymáva ipehẽnguekuéra. Ha jepéramo Tupã ohenóima chupe og̃uahẽ hag̃ua Tupã rembijokuaikuéra apytépe, pe ñemano ha'e peteĩ mba'e ikatu'ỹva jajoko, péva og̃uahẽ katuete opavavépe, omoambue tekove reñóime ko yvy ape ári. He'ise avei jehasa tekove yvy ape ariguágui tekove ipahava'ỹvape. Hasyeterei ko mba'e, oheja vy'a'ỹ jehechaga'u ojehekýiramo ko yvy ape árigui pe jahayhúva oho ñanera'arõ Ñandejára rógape, peteĩ árape jajojuhu jey hag̃ua oñondivepa vy'a ha joayhúpe. Ojejapóta ñembo'e Rosario porundy ára, poteĩ aravo jave ka'aruete hógape, hogayguakuéra ñanepepirũ jaha hag̃ua ñañembo'e hi'ángare ha avei umi tapicha hasýva pe mba'asy vaígui ikatu hag̃uáicha hesãi jey. Ramón araka'eve nomanomo'ãi, opytágui ñane korasõme mandu'ápe, omano umi tapicha oikóva chugui tesarái.